Ah, ko baliau sanak ah. Ampek kurang tigo balabiah, dima ka cukuik di ituangannyo. Hata. Pernah danga lagu tu? Pernah. Ah, ko lah uni kito nan mambuek lagu tu. Ni Misra Molai. Ah, ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik Nimis tadi kan? Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, untuk sado-sadonyo. Untuk sado-sadonyo. Pokoknyo, di mano sajo barado, tanpa terkecuali. Oke, oke. Nimis. Salam sehat selalu, ya. Salam sehat selalu. Awak ka batanyo ka Nimis mah. Sanak, ko serius batanyo ko sanak ah. Sajak bilo Nimis masuk dunia rekaman ko? Yang masuk dunia rekaman, oh, awalnyo dulu di Tanama Record dulu. Di Tanama Record. Masih saluang dangdut manual monotonnyo baru dulu. Oh, masih saluang dangdut yo, masih baambui-ambui tu yo baru yo. Baambui. Saluang dangdut deh. Cak kincing, cak kincingnyo baru. Oh, cak kincing, cak kincing ya. Musiknyo alun Cak pipis, cak pipis tak ada dah. Alun aroma musik model kini ko lah dah. Oh. Jadi, tahun itu tu tahun bara yo di Tanama Record, tahun 92. Tahun 92 yo. Pertamo kali lagu yang Uni bawaan? Tagali-gali. Tagali-gali baa bunyi tu? Untuk saluang-saluang tradisinyo, saluang klasiknyo dulu, Pitaruah Mandeh. Kalau untuk saluang dangdutnyo, Tagali-gali. Baa bunyi Tagali-gali? Gali-gali den Ijul, janlah digutiak juo. Oh, itu lagu Tagali-gali tu kiro sanak. Tagali-gali den diak, jan digilih juo gitu ya. Berarti Nimis kini kalau umua lah bara tu? Kok umua namonyo kok dikecekan tuo alun mudo lah talampau. Kok umua tu mah, kini bulan bara? Bulan 3 nah. Iyo. Berarti 4 bulan Bulan 4 kini. Ah, bulan 4. Berarti 3 bulan lai ganok sakawik. Ganok sakawik 50 ah? Iyo. 50 amun Nimis ya? Iyo. Mudo Nimis baru ah? Ado diketek mati. Ado diketek mati. Kalau suku? Suku Kotor. Ndak buliah masuk masajik. Oh, suku Kotor. Ah, Kotor. Sasuku, Wak? Datuk Temanggung tu. Awak Kotor lo. Ya. Saku gitu. Berarti Nimis mah lagu dendang ko Nimis memang lah dari awalnyo Nimis jatuah ka lagu dendang ko, yo. Ka dendang ko karano abak awak ya, tukang kindang dulu di Piaman ko. Oh, betul. Ah, istilahnyo angkatannyo buliah dikecekan termasuk duo kali angkatan di ateh Ajo Abu Dawar gitu. Oh, mode tu. Kalau kampuang Nimis? Kampuang Kayu Tanam. Kampuang Kayu Tanam. Oh, kironyo Nimis Ramolai ko kampuang liau Kayu Tanam kiro sanak. Halo, urang Kayu Tanam. Oke. Ah, ndeh. Itu almarhum Nia tu kamanakan gitu. Almarhum Nia Kurniasari kamanakan kiro yo. Kotor je baru tu. Oh, kotor itu yo. Olah. Pusako surat aia je baru tu. Oh, betul yo. Jadi mah Nimis, kiro-kiro lah bara album Nimis kiro-kiro? Kalau album kaset dulu mungkin, ya mungkin buliah dikecekan lah banyak lah. Ndak taituang lah, ya. Ndak cuma lah banyak gitu. Ndak taituang lah raso lah, yo. VCD lah banyak bana, ndak cuma banyak lah gitu. Oh. Cuman kini ko kan lari ka YouTuber lah. Iyo, iyo, iyo. Kalau dulu kan per kaset, kini ko Iyo, iyo. Apo namo YouTube Nimis? Kalau yang YouTube ni, YouTube untuk apo? Itu YouTube kito Misra Molai Official. Misra Molai Official. Oke, dunsanak. Mungkin dunsanak-dunsanak Nimis Ramolai nan suko lagu dendang, nan suko manungguan lagu-lagu terbaru Nimis Ramolai. Apo kato-kato indah untuk penonton Nimis Ramolai? Oke, Yang selalu support Nimis Ramolai. Untuk penggemar dan penonton Misra Molai yang budiman dan mulia, Misra Molai akan selalu menyuguhkan yang akan menghibur, membuat kito sadonyo terhibur, lamak didanga, sanang talingo dinyo, dan kato-kato dalam dendangnyo tu semacam sepatut dan sewajarnya kok, untuk amanah atau untuk pesan-pesan, untuk anak mudo-mudo kito, baik untuknyo tanpa terkecuali untuk kito sadonyo. Oh, pokoknyo setiap dendang Misra Molai tu pasti ado semacam mengarahkan untuk semacam nasihat atau amanat dari nan tuo kito. Oh, iyo, iyo. Lari ka adaik kito atau agamo sagalo macam, pokoknyo kito. Oh, model tu. Lah basangkuik pauik di situ sadoalahnyo, mah, yo. Ya. Ah, oke lah, sanak. Itulah perbincangan awak jo Nimis Ramolai, sanak. Semoga Nimis Ramolai makin sehat, makin jaya, dan makin sukses model tu, ah. Lah, sanak. Dan satu lagi. Ko Zul Aye ko walaupun inyo pusako di ambo, tapi nan basobok iyo sakali ko lo baru. Iyo, iyo, sakali ko lo baru basobok, yo. Banyak ojak di TikTok nampaknyo. Iyo. Tapi alhamdulillah, Pantai Harta. Pantai Harta Permai mampatamuan awak di Sungai Limau ini, Mis. Sehat selalu untuk penggemar Mesra Malay dan Zul Aye, ya. Amin, amin. Oke, sukses selalu. Oke. Akan meluncur selalu karya-karya terbaik untuk dari Mesra Malay. Ah, itu. Tetap kepoin ni Mesra Malay yo, sanak. Jan lupo, jan bosan-bosan menonton lah. Terima kasih atas support dan dukungannya. Bako itam awak ni, Mis? Itam. Yo. Lah dari dalam paruik, itam dari dalam kandungan. Itam mano lima? Pusako ambo ciek ko, ko itam mano lima ni? Iya, iya, iya. Dadah, sanak. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.